Tšau! Minu nimi on Irina, ma olen testija. Ma nagu vahest siin vahin kaarte, kuna mul on kanamälu ja nii edasi ja siis närvid ka. 2018 sain läbi suve ülikooli Nortalisse testijana. Siia ma nii arvan, et see oli üks õnnelikum võib-olla osa minu elus. Töötan juba 3 aastat peaaegu, siis enamasti projektid, kus ma olin testija, on rahandusministeeriumi omad. Ja see on nagu riigile kõik projektid. Kõik olid väga erinevad, mõned on ametnikute jaoks, mõned on siis ka kasutatavad tava inimeste poolt, aga ikkagi. Ja varem, ühesõnaga, kui koolist vaadata sellest ajast, siis ma ei teadnud, kuhu minna õppima. Ma mõtlesin, et sa tõesti pead valima ühe ala terveks eluks ja tegelikult see oli väga kurb, sest et ma ei olnud 100% kindel, mida ma tahan teha ja kus ma võiksin kasu tuua. Aga valisin ikkagi õigusvaldkonna, õppisin juristiks, töötasin erinevatel ametitel. Ja, sest kui sa õpid juristiks, siis sa võid väga palju erinevat tööd teha. Sul on väga lai valik, aga nagu ennem ka räägiti, siis igas riigis on omad seadused, siis on ka, kui sa tahad kolida või sul tulevad lapsed, siis sa ei saa teha tööd, saad olla ka mingi jurist, kes on freelancer, aga enamasti ikka töö nõuab kontoris käimist ja see graafik on ka, ta ei ole nii paindlik kui IDs. Et mingi 80 aastat hiljem ma mõtlesin, et äkki võiks otsida midagi muud. Ja siis, kuna kõik mu sõbrad on IT-valdkonnas, siis ma mõtlesin, et äkki vaataks sinna poole. Hakkasin uurima, googeldasin ja tundus, et testija roll on just see, mis on kõige põneva minu jaoks. Võttes arvesse, mis mulle meeldib teha ja minu omadusi. Ja siis keegi saatis mulle Nortali linki, et vaata, suvel on üks suveülikool, kus saab proovida, kas sulle üldse meeldib, et ID ja sinu, kas see üldse sobib. See test ülesanne oli nii lahe ja siis oli gruppi ülesanne, kus ma mõtlesin, kui ma ei saa Nortalisse, siis nagu juba sellest piisab, sest see gruppitöö oli väga põnev ja me istusime seal tiimides ja mõtlesime, kuidas võiks elu paremaks teha. Aga siiski ma sain sisse, seal oli jube suur konkurs, mingi 1000+ inimest ja siis ainult 3 testijat Tallinnas oli võetud tööle. Et ma arvan, et see on nagu väga suur edu. Kui rääkida, kes on testija üldse, siis minu arvates on nagu väga hea nuga. Tead, need Swiss knife, kus on väga palju, kus on käärid ja ma ei tea, nuga, ta võib isegi, ma ei tea, lõigata puu, kus sul on vaja. Aga testija on just tiimis see, kes ta on nagu testija, kui sa saad näiteks endale mingisuguse taski või valmib mingi app, sa nagu hakkad testima, saad dokumentatsiooni ja vaatad, kas seal on vigu, kas töötab kõik nii nagu dokumentatsioonis on kirjeldatud, kas see on kasutuskõlblik, kas inimesel on üldse seda nagu mugav kasutada, kas visuaalselt näeb hästi välja, kas seal nagu kõik on as expected nii öelda. Siis testija on nagu Sherlock, et mõni aeg iga päev mul kulub selle peale, et ma uurin palju, et mis sai tehtud,
kas arendaja tegi nii nagu spekis või ikka tulid mingid asjad veel juurde. Uurin näiteks, kui mingi info on mainimata või spek või nagu näiteks dokumentatsioonis on mingid asjad puudu ja siis ma räägin analüütikuga, et testijal on väga palju suhtlemist tegelikult. Siis testija peab olema kasutaja rollis ka, sest et kuna me teeme ikka asju inimestele, siis see peab olema kasutatav ka inimeste poolt, et kõik nupud oleksid õiges kohas, hästi leitavad ja et isegi inimesed puuetega näiteks saaksid mugavalt kasutada rakendust. Selle jaoks on eraldi tarkvara ka. Siis testija on nagu kirjanik, sest vahest on vaja kirjutada näiteks kliendile, kui ta võtab vastu rakenduse, on vaja kirjutada test case stsenaariume, kuidas saab testida, kuidas saab veenduda, et kõik vastab tõele. Kuna testijad on ka erinevad ja programmid on erinevad, mõned saab testida visuaalselt, ma mõtlen, nagu sa lähed rakenduse sisse, vajadad nuppu, vaatad, mis seal toimub, kas no näiteks, kui sa tahad saata mingisuguse maili, näiteks sul on e-maili süsteem, sa vajutad, kirjutad kirja ja vaatad, et see läks välja, aga vahest on süsteemid, mida sa ei saa visuaalselt vaadata ja testida, siis on see on nagu backend rohkem. Ma räägin sellest workshopis ka. Ja need, seal on vaja siis kirjutada automaatteste. Selle jaoks sa võiksid olla programmeerimise oskustega, aga kui see sulle ei sobi, siis võid olla ka manuaaltestija. Väga oluline osa testija tööst on suhtlemine kliendiga, et kuna sellest sõltub meie töö, üldse, et me saame projekte endale, siis kindlasti on vaja veenduda, et klient on rahul, et kui tal tekivad küsimused, siis keegi tegeleb nendega ja et üldse töö läheb sujuvalt. Ja samuti nagu täna, või siis kui on vaja kliendile näidata, mis sai valmis, seda nimetakse demo või täna on esinimene, et testijal vahest on vaja ka rääkida ja näidata, et see teeb ka põnevamaks minu töö. Kui rääkida just testija rollis Nortalis, siis näiteks kui ma astusin suve ülikooli kaudu, siis mulle anti 4 kuuks, kui ma eksi, tuutorid või mentorid, kes juhendas mind, õpetas, abistas, jagas oma teadmisi ja tegelikult ka terve tiim oli minu õpetaja. Et eriti arendajad jagasid oma teadmisi, näitasid, kuidas saab veel testida, et väga panustasid juunioritese. Et selles mõttes ma ei kardaks, et sa tuled uuele töökohale ja sind kohe visatakse nagu, ma ei tea, kutsikas vette ja tee, mis tahad. Et selles mõttes Nortalis väga hoolitsetakse, et inimene teaks, mida on vaja teha ja kuidas ja et ta ei oleks üksinda oma probleemidega, kui need esinevad. Et väga hea tugi. Samas Nortalis on kõik oma ala spetsialistid, selles mõttes, et kui sul on vaja abi või sa ei tea, sul on vaja nõu, siis alati võib küsida, inimesed vastavad hea meelega ja jagavad oma teadmisi. Testijatel nagu teistelgi rollidel on oma klubi, kus me vahest räägime, näiteks on raamatuklubi, valime mingisuguse huvitava raamatu, mis ei pruugi olla seotud testimisega ja siis arutame. Et selles mõttes enese areng on 100% ja ei ole ainult piiratud IT-maailmaga, sest mida avaram meelega ja siis mindsetiga on testija seda parem, sest siis saab erinevad nurkad alt vaadata
toodet. Samuti Nortalis toimuvad hakatonid, kus ükskõik mis kogemus sul on ja roll, sa võid mingisuguse väga ägeda idee ellu viia. Ja kõik see toimub ainult ühe päevaga, et väga palju aega töögraafikust ei lähe selle peale, aga kogemus on üli suur ja üli hea, sest et näiteks mingi eelmine hakaton ma pidin seal disainer olema. Tänu Google'ile leidsin palju põnevaid asju, mida saab kasutada näiteks logo loomisel ja nii edasi. Et see on väga-väga huvitav. Samuti meil on väga hea sotsiaalne elu, et peale tööd me vahest kohtume inimestega, ma mõtlen nagu töökaaslastega, tiimiga, et käime uues, suhtleme, käime kinos või mingisugused teised tegevused. Praegu tänu COVIDile muidugi see kõik muutus veidi, et enamasti käime kuskil õues, et saaks safely nagu suhelda ja ikka näha teine teisest. Kui iga päev sa näed inimesi läbi arvutid, siis on võib-olla raske tunda, et sa oled tiimis, mitte üksinde kodus. Ja siis samuti, mis mulle väga meeldib Nortali puhul, et on projektid, mis ei ole ainult Eestis, vaid ka välismaal, et soovi korral, kui sa tahad võib-olla mõnda aega elada teises riigis ja proovida, kuidas seal töö käib, siis täitsa need võimalused on olemas, et tuleb lihtsalt HR-i teavitada sellest ja mõelda, kuhu sa tahaksid liikuda, kas pikemaks aegs või siis ka lühemaks. Kui rääkida tiimist, siis testija ja kõik rollid ühesõnaga, kui projektis on Scrum, siis meil on kahe nädalased sprintid. See tähendab, et töö planeeritakse kaheks nädalaks, kus meil on planningud, groomingud. See tähendab, et me arutame tiimiga, mis tööd me teeme kahe nädala jooksul, kauane iga üks ülesanne võtab aega, hääletame ja kui arendaja analüütik teevad oma töö ära, see tähendab, analüütik kirjutab, mida on vaja teha, arendaja teeb seda ja siis testijal on vaja verifitseerida, kas kõik on hästi tehtud, kas kõik on vastavalt dokumentatsioonile, visuaalselt ja nii edasi. Et selles mõttes testija on see viimane inimene, kes viskab pilgu peale, et klient saab seda, mida ta on soovinud. Ja mis mulle väga meeldib, et testija võib tegelikult teha pakkumisi, kuidas mõnda asja võib paremini teha või siis äkki midagi analüütik on kahe silma vahele jätnud ja arendaja ka, et tegelikult teist on väga suur vastutus selles mõttes. Samuti, nagu juba mainisin, tiimis on üritused, et nagu work hard, play hard, et teeme palju tööd ja siis meil jääb ka aega, et kohtuda või näiteks praegu digitaalselt võib-olla meil on lõunad, kus me helistame teine teisele, sööme koos läbi Zoomi või läbi teise rakenduse Messengeri, suhtleme mingisugustel teemadel, näitame, kes kuidas elab, kuidas läheb. Et väga suur tugi praegu. Samuti on koolitused vahest, kus erinevad projektid jagavad oma teadmisi ja kogemusi. Et selles mõttes Nortalis on väga rikas elu, et saab piiluda, kuidas teistel inimestel läheb ja nad jagavad oma muresid, võib-olla plussid, miinusid ja nii edasi, et võib õppida ka nii. Kui
mis mul on siin, test andmed. Ja kui testija saab taski, lihtsalt, et võib-olla väike näide, saab taski, siis nagu hakkad vaatama, mis seal on tehtud. Võib-olla on vaja test andmeid ette valmistada, et oleks hea testimine. Siis on vaja planeerida, kirjutada endale stsenaariume, kuidas sa testid, mis meetodeid sa kasutad või lähenemist. Et selles mõttes testijal on väga huvitav töö, mitte ainult mingi manuaalne töö, vaid on vaja mõelda ja fantaasiat kasutada. Miks mõni võiks valida testija tööd? Tegelikult, kuna muks enamik sõpru töötab IT-valdkonnas, nad on väga ammu juba öelnud, et kuule, tule meile, hakka testijaks, see on nii huvitav. Aga kui ma hakkasin küsima, mida nad teevad, siis ma mõtlesin, see on nii igav, see on nagu mingi rutiinsus ja nii edasi. Aga tegelikult minu arust ei olegi, sest et ülesanned, mida ma saan, on täitsa erinevad. See sõltub projekti faasist, et lõpupoole, näiteks projekti lõpupoole, siis kui siis rakendus on juba valmis ja hakkame kliendile üle andma, siis on ka põnevam ja kiirem aeg selles mõttes, et tuleb erinevaid teste jooksutada, proovida rakendus lõhuda, katki teha, mis on ei ole karistatav, vaid vastu see on tere tulnud, kui sa leiad nõrgad kohad ja näitad neid ja siis rakendus on parem. Teistel on väljakutsed, nagu ma ütlesin, et elu õpi, nagu õpid. Iga inimene ei pruugi kõike teada. Ja kuna projektid on erinevad ja ülesanned on erinevad, siis alati peab õppima, otsima mingisuguseid programme, kuidas saab oma tööd paremini teha. Samuti tuleb inimestega suhelda, leida mingisuguseid võib-olla optimaalsemaid lahendusi. Samuti testija peab detailidele väga palju rõhku panema, jah. Sest et nagu pisi asjad, nad tekitavad väga palju mõju ja kui mingi väike asi jääb kahe silma vahele, siis võib-olla hiljem sellest tuleb suur probleem. Samuti mulle meeldib, et nagu varem ka ütlesin, et teistel on väga suur mõju tiimis ja üldse, sest ta on viimane, kes vaatab üle kõike ja verifitseerib, kas kõik on hästi ja töötab. Ja alati saab õppida selles mõttes, et idee on nii suur ja lai, ei pea üldse ühes valdkonnas istuma, vaid sa võid valida väga erinevad asju, isegi testija saab, et näiteks mobiilirakendused ainult või mingid mängud või need on väga palju variante, mida testija saab testida. Isegi need robotid, mis käivad linnas, neil on ka omad testijad ju. Ja need on nagu füüsiliselt käivad nende järgi ja vaatavad, kas need robotid saavad kohale. Et see töö ei ole seotud arvutiga, aga see on ka testimine. Mida ma võiksin soovitada, et näiteks kuidas üldse aru saada, kas sulle sobib see töö või mida tuleb kasuks. Minu arust esimene asi on kriitiline mõtlemine. Kui tuleb mingi väide, et näiteks see asi peab töötama nii, siis esialgu tuleb küsida, kas tõesti see peab nii töötama. Teiseks, kui peab, siis no mis siis? Või kui see töötab, äkki võib ka kuidagi teistmoodi töötada. Et selles mõttes ei tasu alati usuda nagu seda, mida sulle öeldakse, vaid mõelda oma peaga. Positiivne suhtumine on väga oluline, et inimesed on kõik erinevad ja
vahest tööprotsess on ka pingeline, kiire ja võib-olla iga üks ei saa nagu oma emotsioone hoida ja kontrollida. Selles mõttes tuleb lihtsalt kuidagi väga hästi inimestega läbi saada ja üritada leida lahendust vaatamata emotsioonidele ja proovida head positiivsed vaibi tiimis hoida ka ja tagada seda, sest et projekt lõpeb, tuleb uus projekt, et selles mõttes kõik on lahendatav elus. Arvan, et väga oluline on ka mõtlemine nagu piiridest väljaspool, et see on ka hea, et kui sa saad asjade peale vaadata teistmoodi, teise pilguga, see tagab ka seda, et sa võib-olla leiad mingisuguseid ebatriviaalseid lahendusi või viise, kuidas oma tööd veel paremini teha. Enese areng. Ma arvan, et see on nagu 100% või 1000% isegi Nortali asi, et kunagi ma unistasin, et ma saaks teha tööd inimestega, kellel säravad silmad, kes ei karda tunnistada, et nad midagi ei tea, vaid lähevad, otsivad, õpivad. Selles mõttes ma olen nagu 100% kindel, et see on see õige koht, et IT ja Nortal, see on nagu prem, nagu kõik kokku läks. Kasvu mõtlemisviis. Ma ei tea, milles ma mõtlesin, aga üks soovitus, aeg on läbi, et kui te mõtlete praegu, et ei ole IT-eks valmis, või siis mida ma teen, et kõik kursused on tasulised ja nii edasi, tänu tegelikult pandeemiale on väga palju igasuguseid foorumeid ja konverentse, mis on tasuta, kus te saate kuulata erinevaid inimesi maailmas, mitte ainult Eestist ja mõelda võib-olla kaasa ja siis on erinevad kursused, raamatud ja hakatonid ka, kus paari päevaga saate nii palju teada ja oskused juurde endale, et see kõik tuleb kaasa, isegi kui valida hiljem mitte IT-ala, sest et kõik täna alad on, ma arvan, seotud nii või naa arvutiga ja internetiga ja nii edasi. Võt. Suur aitäh, Irina. Sa mainisid automaattestijaid, et nemad peavad koodi oskama, aga sa ütlesid ka sellise sõna nagu manuaaltestija. Mida teeb manuaaltestija? Kuidas see erineb automaattestimisest? Manuaaltestija proovib käsitsi teha kõike, mis tavaline inimene peab tegema, mitte läbi programmi. Ma mõtlen, nagu sa võid kirjutada nagu programmeerija koodi ja siis käivitada või skripti või mis iganes ja siis sa ei peagi nagu vaatama, kas visuaalselt see ka kõik töötab. Vot. Kas selleks, et olla hea testija, pead sa oskama programmeerida? Ei pruugi, aga sõltub, mis projekt on, sõltub, mis töö ülesanned on. Aga kui ma tulin Nortalisse, siis tegelikult olid abiks ka Tartu ülikooli kursused, mis on tasuta. Ma tegin näiteks Pythoni oma. Algajatele see oli üli äge. Mulle väga meeldis, et seal tegelikult programmeerimisest räägiti ja õpetati, kuidas koodi kirjutad. Et isegi inimene kui mina, kellel ei ole IT tausta, võib õppida ja ükskõik, mis vanus sul on ka. Kas see on see programmeerimisest maalähedaselt? Jah. Ka mina olen selle läbi teinud. Nii et natukene Pythonit oskan kui mina kirjutada, kui väga vaja. Viimane küsimus sulle, et kui ei meeldi tiimitöö, siis kas selline inimene sobib testijaks? Meil oli tiime, kus oli üks inimene, kui me ei eksi. Selles mõttes sa ei pea inimestega suhtlema, kui sa tunned, et see ei ole eriti sinu tugevam külg. Samas see tuleb kasuks, sest et
teised inimesed tegelikult võivad aidata või anda vihjesid, kuidas võib oma ülesannet paremini teha. Et koos on ikka parem. Ja kaks pead on parem kui üks. Aga paaris programmeerimine ka on tiimitöö. Ja tõesti. Aga veel kord suur-suur aitäh sulle, Irina.